Leos Bianong! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy mamagbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbatkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbag nga oras yu amin kadusngay. Umay kayaon ta pagsasangwan tayo manain. Ti may dasara pakasarita nita. Ngayon tayo buray rayan dito'y programa tayo. Babaan kanay Mang Bianong dito'y Laughing Leos Bianong. Ngem sakbay na shout spy kadusngay. Shout out kanay pagayam tayo Cherilyn Valencia dita Palma, Mallorca, Spain. Kablao kanay Tomarina Umayas. Naragsa ka pa nagdingag kanay Marinel Brignon dita nay Hawaii. Shout out kanay Brenilyn Carteng dita Bugayong, Binalonan, Pangasinan. Kablaaw kini pagayam Eileen Flores. Naragsa ka pa nagdingeg kini papangko Rufino Bonita. Kablaaw naggapo kini Colin. Bueno, kastoy nga rudan ti surat ti pagayam tayo ang naglingad itinagan nga Agnes. Ngem dinan inlanad ti address na. Ken ka, Mang Bianong, sagbay man pa iti amin, kablaawan kayo amin dita Lady L Productions, kastamot tayo dagiti padak anaayat amang tartarabay kadagiti amin adramayo. Ilingod naklakuman itinagan nga Agnes. Nakapagsurat akmet, takayat kumanti pa iwanwan kan kata, mariribukan ak unayan, Mang Bianong. Diako namaw no anya ti aramidag. Kastiman nga raw ti nanipudan to'y parikot ngayon nak isalaysay. Bakit? Ilakok sa langin di dagatay di probinsya. Ne, apa nga ilakom ngay? Igatang ko man iti jeep pagpasadak. Namimbag ti jeep pagpasada ta inaldaw nga damay gaman na kwarta. Adakan ka day taalakay, ngam panunutom pa'y anaimbag no anya ti kasayatan ang maaramid. Uwan, bakit? Pinanunot ko talagan daytoy. Kaya't ko talagan nga ilako di dagay di probinsya. Laglagi pumati daga kat saan ang mapukaw. Uray saan ang masuksukay, at dalat ta dita, saan amaan ano, basta kompleto iti titulo. Kompleto akmay. Iso ang mabalin ko nga ilako, itanyaman nga oras sa kayat ko. Basta panunutom pa'y anaimbag lakay. Saan ka ngagdardara sudos? Anya ti ammom. Ang mga noodan to kadagiti anak ta ti mayat amapan agnaed iji probinsya no dumadakkel da. Sana balay ta masukatan mo't lang no bilang taddan tun ti jeep tayo. Agurnuak to iti maigatang to iti daga, bakit? Sigurado ka, akayat mun nga ilako jay daga si Maun. Wan tatang. Sa apay nagpintas jay location ti dagami jay probinsya.
nagpinta sa pagpatakdiran iti business no kaskasanaw. Uwan awan mo ti pagpuunan iti business. Agmaneho lang mo tamo karamidan. Iso kahit ko ti gumatang iti bukod ko a jeep. Tapno sanak lang na makimanmaneho. Sige nga rod, no anya ti kasayatan na pampanunutem at dalata kang kadayta anak ko. Agyaman nagtasan kayong agkadkad, tatang. Kukwam matan de adaga. Makamukan no anya ti kasayatan nga ramidem, Simon. Basta saan nga agayaw akas ladanom ti paglakwam, tapno saan masaya ang anak ko. Bakit? Addan na kasaritak abayer iti dagang ilaklako. Nagsabat kami iti kalalayngan na presyo. Ado at talaga ti mayat agumatang iti day adaga, tanapintas nga minti ayan na. Uwan nga raw. Makagatang akto iti jeep nga manehok. Addan to pa yung savings tayo. Nasaan mo't mausar amin jay mapaglakwan iti daga. Mayat no adapay mabati. Dakkel ti mabati Dakdakkel pa ti mabati, hingam ti maigatang iti jeep. Bakit? Apaw? Nagmayat mo tanday ta kabarbaro a jeep mo, Simon? Ang peso, mayat mo't lang. Nagmayat nga raw. Magustok day ta ginatang mo a jeep. Sigurado nga ado ti chicks a mailugan mo iti day ta a jeep. Unayin ta chicks sa dagos. Saan mo't at chicks ti sapsapulan tayo? Kwartare mo. Ay kat karaman na day tan Isong nadlaeng, tama nga no makasarak ka iti chicks adi na amo ti tumaray, kat mabati di ta nga agsapol iti kayat katan na. Ay sos, nasingpot tayo pare koy. Adayo ang mapasamak day ta. May salang ti nakaiturungan to imatang ko. Ni bakit ko lain. Dahi taman. Lodi ka talaga no may papaditi kinaloyal mo kundi commander. Ay wala. Narigat samot ti maisina ti ragsak na agloko-loko Kad may awan iti bokabularyok ti mangrakap iti chicks asaan kumot ako kwa. Nalakaya ti masiplagan iti upa kan kawitan nagkamkamaliak. Asos, made pare koy. Dahito mo na nga aldaw apa nang ipasadam iti kabarbaro a jeep mo, lakay. Uwan bakit? Excited nga raw din. Sigurado ang makaadu ka ita, tanapintas ti jeep mo. Makaayayo a pagluganan. Una, kasmat kan ka makaayaw bakit? Ay na, rugyan nakmanan ako nak, Simon. Katagpay sumat. Makaayaw ka talaga bakit? Iso nga raw naiayo aken ka kat ingkasarnak. He, anya nga ingkasar ka? Siya, tinangikasarkan ka? Ingkasar ka, kunak kumadungo. Nalakid din, ingkagpasadan, tapno makaadu ka. Sakbay mapanak agpasada, pangpabuenas manbay bakit? Anya? Sigin adungo. Ingkakit din. Pangpabuenas pa nga road. Naalawanan. Apaw. Day taman. Sige, mapana kong dungo. Isaganam dyan na imasamasitan o agawid akwan. Win ka day, nakasaganan. Day talamang iluton ti aramida. Nasingpat ti asawak mang biyanong. Responsableng ama iti pagtaengan. Isu nga aramidak magti amen tapno asikaswan kan tulungak. Aging gangay ti may sangal daw, nagkita kami ken ni Daisy asigod akaadalak mang biyanaw. Asinsado ka na talaga, Daisy. Madlaw iti panagkawkawas mo. Kan ay na, nagpipintas dagiti alahas mo. Saan mo't unay, Agnes? Anya saan unay? Nagninan tupay dagita nga alahas. Saan amagatang ti ordinaryo a tao dagita? Nagdadakkel ti bato dagiti singsing mo. Kan nagpipintas
pintas dayta pulseras kan kwintas mo. Amom, nalakakala maaddaan iti kakastoy. Ne, kasano ko maamaadaanak iti kakastangay? Saan mat nga alahas ti priority kayor urnungan? Tultulungak ni Simon nga asawa para iti pagbiag may asang kapamilya. Ay sus, madimot ano ka na yun akayod kalabaw ta bumakit ka adakos. Ha? Tuladen na Agnes, mabalin mo ti maaddan iti kwarta nga ore agtugtugaw ka laeng. Ne, kasano dayta? Interesado ka kadi? Uwan takas la naglaka ti makakwarta itimbagam. Adaya mo ti agtugtugaw laeng kat maaddanan iti dakkel agatad. Adda kas kanyak. Nagdakkel ti mapaspaster ko nga ore nakatugawak laeng. Nakaadua kita bakit? Isama na yun ang tati kwartang iduldulin tati bangko. Mabalintan doon ti gumatang iti daga, akasukad dyan lako ta, no tuloy-tuloy ti swertek nagpasada. Uwan Ay, Aping nga ro ta nagsanay kay tinaunag ngay. nakitak namin di gayam kan sigod akaadalak. Anya nga ro dita. Asensadon ti biag na lakay. Sana balay bakit? Imo na lang ay masenso di gayem mo. Pacheck, madanon tantulat tamot dayta. Kaano pa'y ngay? Enton aglat-latin jay jeep ngay paspasadam. Hinay-hinay lang, bakit? Take it easy. Madaytag dardaras. Napimpintas no malinay mo't lang ti amin. Tapno nasamsam iti baligi iti udi na. Tati agdardaras wenno agdardaras udos. Dakdakkal ti tiyan sama may tibkol. May timog wenno may tiklub dita. Tinagnak at awanan. Kadadara sa bumaknang mapugpay. Nakarkaron arigat titurong na. Lakay. Iso di mo apalan, dagiti napipintas ti biyag na dita, bakit? Di napatag kat adda pamastrekan tayo. Kansan tayo alumanglangan amangan. Di kan to agbabawi iti panangitalek mo iti kwartayo iti investment company nga ayan ko, Agnes. Saan nga mo nilakay ko ti may papan iti daytoy, Daisy? Ibagak tulaangan kan kwa na no kumikita akon, tapno saan nga agungat? Maawatan ka? Sana bale. After 3 months, masubot mo ti capital mo 500,000 pesos. Tadakkel ti porsyento ita. Ay na, excited akon, Daisy. Matulungak matlaangan ti asawa. Kan mapasublik matla dagos ti bayan ti daga nga iduldulin ko nga ininvest ko iti kompanyayo. Mabalin yun ti gumatang iti uray mano ajipyo. Ay na, sapay la kuma, Daisy. Dayta talaga ti plano mi nga agasawa. Ti gumatang kaming tupay iti may sa ajip wenno taksimi. Well, asidagan ang mapasamak dayta nga arapa apyo, Agnes. Naladaw kamot anagawid italakay. Nabaawan nun di si daan nga inlutok. Uwan bakit? Nagado ngamin ti pasaheros. Sayang mo't no aggarayak adagos. Iso pa bakit? Ala nga rod, yun na nang biit, tamadamdamalaang, mangantayon. Sige man nga rod bakit? Makapandog mo't tagmanehong agmalmalam. Iso nga rod amas asyanak ken ka. Ar-aramidak mo ti amin akabailak, tapno matulungan ka. Dakkel tulong mo, ti panangas asikasom kada kami nga agama, bakit? Agasem nga itaddan naluto no agawidak, kan nakasagana amin nga usarek iti agsapa. Iso nagdakkel tulong dayta kanyak, bakit? Simon, adda ka no daga ngay laklako da ije abay ti daga ngay lako miday. Ang mga no interesado ka mo tamang gata nga nakaw. Ay sos, kurang pa di ornong may tatang. Alanganon. Kastaya. Ay, sayang nga rod no kasta. Sana balay, makakita kaming tumutlang iti napimpintas tatang. Ala, agawaan nyo nga rod ti agurnaw nga nakaw. Uwan tatang, makauray dayta daga-daga dita. Kaya't ko pa ngamin ti gumatang iti sa bali a jeep. Kastaya.
Wan tatang, iso ang maudi siguro ti may papaniti daga. Ay na, nagdakkel Daisy. Agasong ta 100,000 ti first payout ko? Kunak tumet ngamin ka. Iso nabiit lang ang maparuwar mo ti capital mo. Ibang ko kadagos ay toy. Tapno ininot ang makaurnungak iti sukat ti capital ko. No kayat mo, tapno dakdakkel pa iti ma-payout mo inton sumaruno. Inayon ta iti capital mo tina-payout mo 100,000 pesos. Ha? Dakdakkel ton ti kwartam inton next payout. Ay kwa, saanon? Huston, Daisy. Ibang ko klaangan da ito, tapno masukatan adagos ti kwartami kan ni Simon nga inruar ko. Okay, adakan ka dayta. Kaya't ko ang masukatan adagos ti nairuar ko a kwartami kan ni Simon. Simon, di mo kaya't mo nayunan ti jeep mo? Una, kaya't ko talaga, Remo. At ilakla ko dyan kabagis ko iti bunyag. Amangan no interesado ka. Napintas di jeep na. Kondisyon day jay. Kaya't na ngamin ti gumatang iti van, isong ilakla ko na di jeep na. Kasta aya. Mayat sangag paiso day ta. Mayat ko naklangaro din. Saan ko nga i-recomendakin ka no Jack Shore amayat? Alang araw, ta pagtungtungan mi man kinig commander, noon niya timakunana. Jeep kunam? Wan bakay, panagkunak, at damot umanay nga igatang ta, tapno manayunan ti jeep ta. Kwa, panagkunak, saan pa nga italakay? Ha? Adan to pa'y napimpintas adumteng. Saan siguro para kadata day dya jeep, iso asan ta pa'y agumatang italakay? Sigurado ka, bakit? Sapay, nalakati panangilako da kadata, ta gayem ko dyan nang i-rekomenda. Maday ti agdardaras lakay. Kan may sa, awan pa'y tinakita tang agbalin at driver ti may sapay a jeep no bilang. Nalakalang dayta. Ni Remo, agsapsapol mo iti manehon na. Mabalintang ipaigam kan kwa na. Basta, saan pa'y nga italakay? Inton ka ba ulantan ti gumatang iti brand nyo? Tapno sigurado. Apay nga eh. Kunak man no 100,000 matlaang ti ma-payout ko ita. Apay nga at 30,000 laangan. Ay, kwa ngamin, bimabati porsyento. Iso basit mo ti payout ita. Ay, saan na mabalin Kat no adati pinirmaak 100,000 matlaang ti mairwar ko ita. Ay, ado ngamin dagiti pasamak asaan anam namaan Agnes. Iso pasensya ka na talaga. Saan na si katikasta? Ado kayong investors. Mga no inton sumaruno kat bumasit. Sa nabale, dakdakkel ton no sumaruno. Mabalin 170,000 ton ti ma-payout mo, ta 30,000 lang tinairwar mo ita. Ha? Kasta ya? Wun, iso relax ka lang. Naglabas nga rod, tiyal daw, mang biyanong, ngam saanay na dimakal ti na-payout ko iti kwartak nga in-invest ko iti investment company da they say. Bimasit mang biyanong. Iso adyak na suksukatan ti nairwar ko a kwartame iti asawak. Aging gangay ti maysa nga aldaw. Ay, saan ang mabalinday to'y Daisy? 5,000 laangan ti payout ko ita abulan? Bimasit mo ito na bimasit. Kasta talaga? Tinapatagkat saan ka na zero. At dalata na awat mo. Ngam nagdakkel ti kapital ko. Nakakita mo iti kumit-kita akwarta masaan ka mo't nagtrabaho. Iso asan ka kuman ngagriri. Adda karbangak nga agriri. Tasaan mo't anasursurot ti pinirmaak. I-pull out ko langan ti kapital ko. Anya? Ay, sana mabalinday ta, Kwartak mo tayo, chay. Isa ang mabalin ko nga rin nga i-pull out iti anyaman akan ito akayat ko.
Adda pinirmam a 1 year ti palabsam sakbay mabalin mo nga i-pull out ti kwartam. Wan angam saan mo't masursurot ti pinirmaak a 100,000 ti ma-payout ko iti binulan. Ay, saan kamot makaw-awat, Agnes? Saan mabalin ti kayat mo Awan ti asensom no ado ti reklamo. Gapo tadakar bangak nga agreklamo, Daisy. Iso nga i-pull out kon ti kwarta. Bakit? Diyak pa'y lagpasada ita. Ne, apa yun? Medyo nasakit ti ulok. Inanak man pa eh. Alakat adakan ka day alakay. Agina ka pa'y nga road. Nalabsamot nga minan ti nagtrabaho. Awanon ti inanam. Sana balay, ta agina na kita ng agmalmalayong bakit? Intun bigatan niyag pasada. Ala nga road, taaglabaak man pa'y. Apag isunto no malpasak. Panagluluton tumot turn. Ay, gapo iti kinarigat ti biyag. Nagadon ti malokloko. Ayat dalang umado piman ti kwartada. Ngam kasi damo itan alilaw dalaeng. Adubot kami dagiti manang gundaway at tao. Ne, anyat ibagbagamon lakay? Oh, nangyag akon iti kapem. Adu nga raw di manang gundaway bakit? Nangag ko iti radyo. Na-raid ka no jay peking investment company. Asikat ito dito yung syudad. Ha? Nagadaw ti nagreklamo. Taado ka no ti sanda ngayon inted a kwarta nga inkarkari day nga investment company. Lakay. Kaasi mo it dagiti na loko. Muling-ling damat ngayon. Nagdakkel ti kwartada nga intalak day ti dayta nga investment company. Di dala nagbuteng mutain. Agason nga ita milyones a kwarta ti kamkamatan da ita kadagiti akin kukoy ti dayjay apeke nga investment company kono. Ayan na nga, dagiti akin ko kwa. Nakabalod da ka naon. Ha? Gusto mo, tay karo da ti basol da. Manangal lilaw da iti pada da tao. Isu da din ti mairano di ti kwarta nagrigrigatan dagiti tattao. Isu nga apiton da ti bunga ti aramid da. Nagdagsan ti basol da. Tan nagadaw ti nagreklamo. Isu asan da basta makarwar iti pagbaludan. Manalilaw kayo, Daisy. Ay, Agnes. Di nakkuman inramraman. Peke kayo matgayam. Kuma, di mon injaya kanyak day takumpanyayong tapno sa anak ana ilawlawan. Saan kami mo tapeke Saan lang nga nakauray dagiti ag-payout kat nagreklamo dan? Ngam, itad mimot lang kadakwada dagiti kwartada. Peke kayo! Saan kan nga grason? Iso abayadan nyo kadagiti kakaduam diti pagbaludan ti panangalilaw yo kada kami. Nagadu kami nga inalilaw yung agreklamo kontra kada kayo. Gapo iti kinaropat kwartayo! Bakit? Gumatang tanit ni may sapay ajit. Anya? Kwa? Saan pa lakay? Nay, ape nga eh. Narigat ti gumatang iti jeep itata pandemic. Ama numalugi talaeng. Ha? Inton mayat ti tara iti lubong. Satan to gumatang iti sabali pa'y a jeep tayo. Sa bagay, husto ka. Alang araw. Idulin mo lat na di kwartata, tapno adda madadaan igatang ta, no pumintasan ti tiyempo ti lubong. Oo, lakay. Saan ang magargaraw dayjay? Nakadulin laeng iti bangko. Daytoy ti parikot ko ita mangbianong. 150,000 laeng tinagsubli iti 500,000 ang nairwar ko iti bangko a kwartami ken ni Simon. Nakabalod ngagpaison da Daisy kan dagiti kakadwana ngem timayab mutan ti 350,000 pesos. Jak amono kasano nga ibaga ken ni
Simon taamangan no madepress ket anya pa iti maaramid na. Saan ngamen sinsinan ti kwarta at timbayab, gapo iti panakalokok mangbianong. Iwanwan na kumay iti kasayaatan nga aramidek. Toy pagayam mo, Agnes. Nagkakailagatad tinanaw-naw pagayam. Saan ngang angaw dayta 350,000? Adaw ti nabikbiktiman iti kakastoy. Iso asan tayo basta-basta sumubalatan papagayam. Pagayam kong Agnes, no pa'y nasakit ti kinapudno, ibagamla ngayon tagpaisaw. Ngamin, no ikom-comfort mulatan nilakay mo, iti panagliblibak mo, madadaal laang ti relasyon yo, no nagkabukinganan. Saan mo na yalang-alang daytoy pagayam? Nailimod mo man iti damo, mamidwa, ang dakkel ti epekto na daytoy, no maibulgar ti kinapudno, iti likudante panagliblibak mo. No nagbaligi ka ngamen iti damo panaglibak mo, at dapay sumuno iti dayta, ket marwam ka iti dayta nga aramid. Narigrigat ti panagliblibak mo, ngem tiing ka panagpakapudno. Isu nga ibagamlaengen tagpaisaw. Kamaudyanan na, ibatik man ken ka ti sagudayen ti umuna Timoteo, Kapitulo 6, iti versikulo 9, ngagingga iti 10. Ngem ti siya sino man nagtarigagay bumaknang, matnag iti sulisog, ket maipalabog iti ado minamaag, ken makadadael atarigagay mangiraram kan kuana iti panakadadael ken panakapukaw. Tate panagayat iti kwarta, iso ti pagtaudan ti amin kita ti kinadakas. Simina ti sumagmamano at tao iti pamate, gapo iti tarigagay da abumaknang, kahit nagsagabada iti ado aladingit kan ledaang. That's right. Ala, kasta manan gagayam, naungpot manan tintay panaglalangain. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos tagngina katakayamen. Bye-bye. Thank you so much, kadrama. Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!